Ni abitang nanggipa saksa sio robol tekemingna check-up gija dongchipe saemingna sijok. Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona, ian skal man·bebeama, ma skal man·ani potengana. Uni gimin bisongko skal potani gimino bia an·tangko aganangenga. Ua kattarangko na·simangna ra·baenga, na·simang sakantian knae niangpachina, sakantikon mol·molaniko dakatenga, knae niangpachina. Angko aro chingko skal man·a ine aganenga. Uni gimin anga on·tisa aganatna sikenga. Katta bichongara a·bachengatnara mai obosta ong·achim. Mija bilsi August jani 21 tariko chingni abitang nanggipa saksa sio robol tekemingna check-up gija dongchipe saemingna sijok. Una da·ode siani ja·mano sia chingnade mamungkoba aganja, indiba bisong noktangranade aganana skal cha·a, skal minoka inemingna. Indiba mamungba chingnade knaja. Chingnade darangba agangipaba dongja. Sing·oba chingnade mamungkoba aganja. Uni gimin chade namaenga, mamungba ong·ja ine chade agane chade dongaiachim. Aro name indike saen operation ka·e siani chanchim chade angaba noko wak chona komaiba merong kerangsa ra·e i·anga. Chade man·bebea ong·ode maina bisonga chingko nikode maina chingkora so·ote galja, maina so·e galja. Chinga abigipani, abi tanggipani be·enko cha·e mi cha·man·jokma? Ma salgisa direct janggi jokna, janggi joke ine chanchima chinga. Papna kenjama? Papba ia papko chutko·aigijagiparang minokgen, skal man·giparangba. Iako knaade indike da·o watatenga. Mijaba gripo watatamang indakoba angko mitam mitamrang gisiko nangtinggiparang, an·tangtangba angni gimin, batanggimin sarango golpoen, mele golpogiparang gisik sa·dikana. Angni maba angna watatgipa group WhatsApp-ode remove-ba ka·jok. Watjajok angaba ina. Indakoba da·o anga ia dingtang watatenga. Aro mitamra aganengana angni noktangni mandekon. Bisongde skal man·ja, bisongde toromehana. Haida bisong torome ong·naba donga. Poraie skie dongnaba donga. Chingni nokonode bisongba skal man·pagen. Na·song bisongnade kenja. Chingna kena gitan kenbo bisongnaba. Kamnaba jakkalnaba nangja. Nanganaba, bioba amiba cha·naba nangja. Skal man·gipani noktangnikode. Mikgilgrigiparang an·tangtang skal potemingna mikgilgrigiparang a·mi cha·enga, kamna ge·atenga. An·chingni manderangara doctor-rangni aganako, nurse-rangni aganako, ASHA-rangni aganako bebe ra·e. Isolkon bebe ra·ko jandike, indakoba iarangni aganako bebe ra·e. Si·na robol tekenga. Igongna, maibaming? Iko tekenga. Teke jakkal, tekemingna jakkalenga. Maina sigipako dongenga. Maina jikgipako dongenga. Robol teknaha jikgipako dongengama? Robol toknaha tekako maiba chomnaha sigipako ro·ongama? Family plan-gipako on·e tektek gijagipa jari tektek jara tektek dakgipa manderang. Ian toromo, deaconko ong·ana, okrimani, pamongko ong·ana. Signi papko ka·emingna, pap nange siako nangko, da·ode chingko skal minoke sina. Ki·sang bakbak janggi jokjawa manderang. Angming apsan norok cha·gen, igen. Skal man·giparangkoha, awal man·giparangkoha bodnam ka·enga. Iara nama ong·ja. Skal man·gipa dongode, skal man·gipakoha dos galaenga. An·tangtang si·na robol teke, jikkuri robol teke. Iade, dakeatode, bichal grijel, aganode pangpang. Doctor-ba nangjawa, nurse-ba nangjawa, ASHA-ba nangjawa, family plan-ko dakode. Maina doctor-ko, nurse-ko, ASHA-ko bodnam ka·gen. An·tangtangni jata tektekako nino mesoka. An·tangtangni jariako skia poraia man·gijako, skia poraia donggijako mesoka. An·tangtangni Kristian ong·gijaniko mesoka ia. Angade iakosan aganata. Angade kraba cha·ja. Dukba ong·ja, ade batesa rasong man·a, angko skal man·anani gimin. Ade man·ode bibin, angni nidikgipakode, minokeming sitenga.